إلى عضقة سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وزكاة أجمعين لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب على سندنا إليه كما شيخنا ومؤلفه على جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Wa'an Anasin dan daripada Anas wa Hudzaifata dan Hudzaifah wa Ka'b bin Malikin dan Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhum meridai Allah daripada mereka anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bersabda ia man talabal ilma barang siapa menuntut ia akan ilmu. Man talabal ilma barang siapa menuntut ia akan ilmu. Liyumagiya bihis sufaha'a untuk mendebat ia bihi dengannya as-sufaha'a akan orang-orang yang bodoh. As-sufaha'a akan orang-orang bodoh. Nah, siapa menuntut ilmu ingin mendebat orang-orang yang bodoh. Au yukathiru bihil ulama'a atau menandingi ia. Atau yukathiru menandingi ia bihi dengannya dengan ilmu tadi al-ulama'a akan ulama. Al-ulama'a akan ulama. Menandingi ulama yang ada. Au yasrifa atau memalingkan ia bihi dengannya dengan ilmu tadi wujuhan nasi akan wajah manusia ilaihi kepadanya. Wujuhan nasi akan wajah manusia ilaihi kepadanya. Jadi 3 macam menuntut ilmu untuk berdebat dengan orang yang bodoh. Yang kedua menuntut ilmu hendak menandingi ulama-ulama yang ada. Yang ketiga menuntut ilmu untuk memalingkan manusia daripada yang lain hanya menghadap kepadanya. Fal yatabawwa maka hendaklah menyiapkan ia maq'adahu akan tempat tinggalnya. Maq'adahu akan tempat tinggalnya minan nari daripada api neraka. Daripada api neraka. Artinya menuntut ilmunya kada ikhlas. Yang pertama untuk berdebat dengan orang yang jahil. Kita atau melihat
atau memperhatikan kepada orang-orang yang alim, mereka itu kadang mau berdebat lawan orang yang jahil, kadang mau. Ini adalah sidin orang alim, tuan guru, sekolah, kemana-mana sudah menuntut ilmu. Datang orang biasa pedagang atau datang pejabat di hadapan sidin kisah agama iyanya. Nah, tuan guru nang bujuk-bujuk alim sidin senyum aja, tukar aja ada sidin. Kadang mau melayani atau melawani orang yang pina nahab kisah agama di hadapan sidin. Banyak kita temukan ulama-ulama kayak itu. Terus kumpul ketika datang tamu pejabat, no, kisah iyanya, kisah agama, kisah hukum-hukum, senyum jasidin, untuk kesidin. Pada mau melawan nih, akhirnya nang bersangkutan itu sopan serongan. Nah hendaknya kita kayak itu juga, nang kayak duduk di warung misalnya, kebetulan kita minum atau mengopi di situ. Karena di warung itu kan banyak nang duduk-dudukan. Ada kan nang bekasah Nur Muhammad, ada kan nang bekasah Zat Allah, esa musahadah. Di warung duduk kecungkungan esa musahadah. Nah alim ni berdiamnya sih dan ni kada mau ombati senyum aja. Mau ombati sama bungolnya. Nah karena orang tahu sidin tak alim, dia masih dan baca kitab hanya ketahu oh alim gak sidin soalnya. Sangka biasa-biasa aja. Gawahu Tirmidzi mengatakan akan dia Imam akan ini hadis atau Tirmidzi Imam at-Tirmidzi min riwayati Ka'ab bin Malikin daripada riwayat Ka'ab bin Malik. Nah kan riwayatnya bertiga tadi Anas, Hudzaifah, Ka'ab bin Malik. Nah yang diambil oleh Imam Tirmidzi atau Tirmidzi adalah riwayat Ka'ab bin Malik. Waqala dan berkata ya adkhalahun naru, memasukkan ia akan dia an-naro akan neraka, memasukkan ia akan dia an-naro akan neraka, dimasuk neraka. Namunnya niatnya atau tujuannya menuntut ilmu yang tiga tadi. Faslun ini satu fasal. Wal yahdara kullal hadri, dan hendaklah takut ia atau waspada ia, kullal hadri akan tiap-tiap takut, artinya waspada dengan sesungguhnya, takut dengan sesungguh-sungguh takut. Min qasdihi, dan kepada tujuannya, min qasdihi, dan kepada tujuannya, at-takassura, akan berbanyak-banyak, bikasratil mustaghilina alaihi, dengan banyaknya orang yang sibuk atasnya, dengan banyaknya orang yang sibuk atasnya. Wal mukhtalifina ilaihi, dan silih berganti ilaihi kepadanya, dan silih berganti ilaihi kepadanya. Nah ini sesuatu yang perlu untuk diwaspadai. Jangan sampai ada di hati keinginan berbanyak-banyak orang yang datang ke rumahnya, ke rumah sidin. Orang banyak sibuk karena urusan sidin. Orang banyak silih berganti
datang ke rumah sidin. Jangan kayak itu. Ada tuan guru, sidin ikhlas di dalam mengajarkan ilmu sidin. Karena sidin ikhlas, lalu banyaklah orang yang mengaji lawan sidin. Ya Allah Ta'ala nang membukakan hati orang. Yang ada terbuka aja hati orang untuk belajar, untuk menuntut ilmu dua sidin. Sehingga banyak murid sidin. Karena ada nang beelang, ada nang betakon masalah lawan sidin. Nah dembeh itu di komplek rumah sidin itu ada juga orang alim yang lain sedang sudah mempromosikan pengajian, kada nang mengajinya sedang dah pengumuman dibuka majelis ta'lim, baca kitab ini jam ini kada nang datangannya, paling berdua bertiga nang datang. Sedangkan tetangga nang lain banyak nang datang, maka timbullah bermacam-macam nang diperbuatnya supaya orang banyak hadir ke majelisnya, berpromosi yang macam-macam. Nah, untuk di kitab ini hati-hati, waspada, jangan sampai ada tujuan seperti itu. Guru sekumpul dahulu awal-awal membuka pengajian, orangnya kada sampai 10 ikung di rumah sidin di Keraton. Awal-awalnya kada sampai 10 ikung. Nah dembeh itu kagak istiqomah pengajian di rumah sidin, membaca maulid hanya beberapa ikung aja orangnya. Nah akhirnya nang bersepuluh ini boleh bekasahan orang lain, di pengajian di rumah guru ini itu jelas sebenarnya sedang menjelaskan nyaman, suara sedang bagus. Akhirnya berbanyak. Asalnya sedikit aja. Kada hendak berpromosi, kada hendak tujuan supaya banyak nang mengumpati. Semata-mata ikhlas karena Allah. Ya nang lalu kisahnya menulis pelang di muka rumah, di sini tuan guru juga. Kayak orang nang berjualan dia lagi. Nah ini hati-hati kita. Akhirnya kita menuntut ilmu, karena nang penuntut ilmu ini akan datang karena bisa jadi tuan guru ya. Nah kadang-kadang kada terkaji kitab atibian ini sehingga terlewatkan masalah ini pas sudah jadi tuan guru, karena bisa ada hati itu kayak itu hendak banyak bisa murid, lalu macam-macam olah idabul kalau bahasa kampung. Bahkan ujar guru dahulu hanya beberapa orang santri, 10 ekor santri aja, tapi semuanyaan berkitab, semuanya membaca benahu, bersorop, mendabit, lebih aku cintai, lebih aku sukai daripada nang mendengar ini 1000 ikung banyaknya, tapi yang perhatikan, banyak datang duduk lontong bulik. Ada yang kadang menjadikan alim. Wih ini orang pinanya banyak anak berkamian aja, bilanya madisnya banyak manusianya, heboh. Padahal sesungguhnya
Lebih baik nang hanya bersepuluh aja orangnya, tapi berkitab berataan, alim berataan. Akhirnya maksudnya ini lebih baik gitu nah daripada nang 1000 tadi. Bukan berarti nang 1000 itu kada baik. Nah, kalau karena di dipadahkan memadahkan nang majelis nang banyak-banyak tuh kada baik kada. Majelis nang banyak-banyak orangnya nang ribuan puluhan ribu itu baik. Nah, cuma lebih baik lagi nang walaupun hanya 10 aja, apalagi banyak misalnya bekitab berataan membaca tinggal dikitan paham. Nah kayaknya nang ini jadi alim berataan daripada nang banyak tadi, tapi banyak bulik sudah ya ada bakasnya lagi, banyak datang ke rumah. Lalu ditakoni oleh cucu, nih pin ke majelis kata tadi, iya udah gini nih, apa nih udah tuan guru mengatakan ini, coba kisahnya loco banget kok. Jadi kisahnya dia nang ingat apa-apa nang di nasihat, kan ingat lagi kisahnya dia nang ingat. Nah kalaunya kitab 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun akan datang. Wah, buka kitab, ingat pulang, oh ini guru membacakan yang ini, sama penjelasannya yang ini. Nah, amunnya kita nang sekadar duduk aja, dia bulik, ya tadi ingat lagi, sampai di rumah kan ingat lagi, apa tadi ya? Timbulnya ingat kisahnya aja. Tapi tadi, kalau kita perhatikan, artinya bukan yang banyak itu kada baik. Ini baik, yang banyak itu cuma lebih baik lagi. Yang walaupun sedikit, tapi menghasilkan. Wal yahdhar, dan hendaklah takut ia atau menjauhi ia min hatihi, dan kepada bencinya, min hatihi, dan kepada bencinya. Apa nang dibenci? Kengko ata ashabihi, membaca oleh muridnya, ala ghairihi, atas selainnya, mimmai yantafi'u bihi, dan kepada orang yang yantafi'u bihi, mengambil manfaat ia, bihi dengannya, bihi dengannya. Nah ini jangan sampai ada perasaan benci atau kada ketuju atau kada senang apabila kita bisa murid. Dan itu lalu murid kita ini belajar pulang lawan guru yang lain. Lalu murid kita ini belajar pulang lawan guru yang lain. Nah jangan ada hati rasa kada ketuju, hati kada senang. Wahadihi, dan ini musibatun, adalah musibah. Yubtala, diberi bala, biha dengannya, ba'dul muallimina, sebagian guru, al jahilina, yang jahil. Nah jadi ada juga guru yang jahil lah. Nah hati nang kaya ini itu adalah musibah yang diberikan bala kepada orang alim yang jahil tentang masalah ini. Ini kalian-kalian sama kataan akan menemui hal yang seperti ini, dan pasti bila menemui hal yang kayak ini, ingatkan jangan sampai ada perasaan benci, kada ketuju, kada senang apabila murid kita belajar lawan orang lain. Bahkan murid kita belajar lawan yang lain, kada mengharana lagi lawan kita. Jangan sampai ada rasa kada ketuju, rasa benci, rasa kada senang.
Nang kaya nih gugu-gugu ula nih. Belum lagi nih tetemuin yang ini. Kena apabila sudah kekanakan ula nih lah kelas 6, limba kelas 6, tamat kelas 6, lalu sekolah di Wusto. Misalnya menyambung di Wusto. Di Wusto kan intinya sibuk konsentrasi dengan pelajarannya di Wusto, dengan gurunya nang di Wusto. Karena ada tuh sebagian nang kada heran-heran lagi lawan gurunya nang diula, nah asal menajari alif bungkuk. Ada orang bahagia tuh. Tuh menajarinya sehingga bisa mengaji. Ini bunyinya A, ini bunyinya U. Kuciak-kuciak menajari sampainya bisa. Limbahnya bisa, lalu tamat di wadah kita diula sekolah di Wusto. Apalagi misalnya sekolah ke lain, makin jauh lagi. Kan karena ini sibuk belajar di Wusto, sibuk dengan gurunya nang ini, ada tak kena ini kada tahakan lagi lawan kita nang asal melajarinya. Nah hati-hati apabila ada nang itu di hati kita ada perasaan kada tuju. Nah ini ujar kesidin menimpa kepada sebagian guru nang jahil masalah ini. Gurunya alim jawab, cuma untuk masalah ini jahil. Nah kayak ini, kalaunya kalaunya nang Wusto lawan Ulia nih, karena sudah lawas, jadi kan ada nang tamat Wusto sekolah ke lain, ada namanya nyambung ke Hadramaut Maut, tamat Wusto, ada namanya nyambung ke Darussalam. Demikian juga nang tamat Ulia, lewat tamat ada namanya nyambung ke Darussalam, ada namanya nyambung ke Jawa, ada namanya nyambung ke Mat Ali dan lain-lain. Nah, karena ada atau sebagian daripada mereka itu kada heran-heran lagi lawan gurunya nang dahulu, kada heran-heran lagi lawan kita nang melajarinya awal. Nah, gurunya nang lain dielanginya, kita gurunya nang dahulu kada dielanginya lagi. Nah ada terkena nang itu. Jangan sampai ada hati kena kada senang. Dulu waktu masih jadi murid kita, belajar ke wadah kita, bila bertamu bersalaman, cium tangan, bolak-balik. Di banyak sekolah, kata Islam, sekolah kalau Matupura, di wadah tamu kada mencium tangan lagi. Jangankan sebalik bolak-balik, sebalikan kada. Nah, ada terkena sebagian yang kayak itu. Nah ini sudah diwanti-wanti oleh Imam Nawawi. Jauhi udah kesedin. Apabila ada nangka itu, jangan sampai ada hati kita kada senang, hati kita benci, hati kita kada ketuju. Dan ini sebenarnya jakahnya kawan kita berkataan mengaji kitab ini. Artinya mengaji berkataan dan membacakan mengaji juga. Artinya sekedar membacakan dan ianya kan gurunya kitab ini kalau yang ianya karena kada si ikung berdua kita tatamuni lawan guru guru yang lain berucap langsung lawan kita si Anu tuh limbahnya tamat di sini sekolah ke sana kada heran-heran lagi lawan aku. Oh dia nang guru padahal aku dulu nang melajarinya dari pinando lawan isim lawan VL lawan huruf limbahnya pindah bisa kada heran-heran lagi lawan aku. Nah sampai ada guru nang tuh ucap nang kayak itu. Sedangkan di hati aja kada boleh, apalagi itu ucap makanya. Nah ini keanuan kita, kemungkinan sidin kada terbaca kitab ini, jadi kada ada bahas nang ini. Ini kan adab gugu dulu nih.
Ini kagak nawahin saat ini gugu-gugu ula nang melajaga kekanakan, yang lain kan masih menuntut ilmu, tapi bagus juga tahu. Nantinya, artinya apabila kejadian seperti ini terjadi, maka hati-hati, waspada, jangan sampai ada hati kada ketujuh, hati benci, hati kada senang. Dia perlakukan yang kayak itu. Wahia dan ia yang kada ketujuh tadi, benci tadi, dengan apabila muridnya mengaji lawan yang lain atau muridnya kada hakan lagi lawan inya, dilalatun, bukti bayyinatun yang nyata, min sahibiha, bahwasanya orangnya, pemiliknya, ala su'i niyatihi, atas jahat niatnya. Nah, ini bukti bahwa gurunya itu nang mempunyai hati seperti itu, niat mengajarkannya kada baik, niat mengajarkannya hendak dihormati. Ketika kada dihormati, lalu hati kada nyaman. Nah, itu. Jadi perasaan yang itu menunjukkan, menjadi bukti yang nyata bahwasanya dia mempunyai niat yang kada baik, jahat niat di dalam mengajarkan ilmu itu. Wa fasadi tawiyatihi, dan rusak isi hatinya. Wa fasadi tawiyatihi, dan rusak isi hatinya. Nah, apabila ada perasaan yang kayak itu di hati kita, maka itu menjadi pelajaran, menjadi bukti bahwa waktu mengajarkan ilmu itu niat kita kada baik. Orang inilah niatnya hendak dapat duit. Ketika kada dapat duit, senang lah ya, kada ketujuh lah, inya niatnya hendak duit. Ketika kada dapat duit, kada senang hatinya. Inya mengajarkan ilmu hendak dihormati. Ketika orang kada menghormati, kada senang hatinya. Inya ketika mengajarkan ilmu hendak supaya orang menciumi lawan tangannya. Ketika orang kada mencium tangannya, kada senang hatinya. Ya kada? Nah, jadi perasaan hati seorang guru apabila melihat muridnya belajar ke lawan yang lain, atau muridnya kada tahu-tahu lagi lawan inya, lawan sidin, lalu hati sidin kada ketuju, maka itu menjadi bukti bahwa waktu mengajar dahulu niatnya kada baik, niatnya kada ikhlas. Bal hiya hujjatun qati'atun, bahkan ia hujjatun qati'atun adalah hujjah yang memutuskan atau hujjah yang pasti, ala adami iradatihi, atas ketiadaan kehendaknya, bita'limihi, dengan mengajarkannya, wajhallahi ta'ala al-karimi, akan keridhaan Allah yang mulia. Nah, itu menjadi hujjah yang pasti bahwa ketika mengajar itu inya ketiadaan menghendaki keridhaan Allah. Amunnya kita mengajar karena Allah,
karena hendak kegadaan Allah, maka itu nang ditujunya kadada hendak dihormati. Ketika orang kadang menghormati, kenapa? Kenapa? Karena itu kadada tujuannya. Nang ditujunya, nang dikehendakinya adalah ridha Allah. Fa'innahu, maka bahwasanya lau aradallaha ta'ala, jikalau menghendaki ia akan Allah Ta'ala, jikalau menghendaki ia Allah Ta'ala akan Allah Ta'ala, bita'limihi, dengan mengajarnya, bita'limihi, dengan mengajarnya, lama niscaya tidak kangkoha benci ia, dalika akan yang demikian itu, dalika akan yang demikian itu. Nya amunnya inya mengajar itu handaknya karena Allah, niscaya kada bencinya dengan yang demikian itu. Ya tadi karena itu kada nang dikehendakinya, orang itu kecewa apabila nang dikehendakinya kada dapat. Ada ini yang itu kada dikehendakinya lalu kada dapat, kenapa? Bal qala li nafsihi, bahkan berkata ia li nafsihi, bagi dirinya. Bal qala, bahkan berkata ia li nafsihi, bagi dirinya. Nah, jadi ini dipendari hati, diri kita dipendari. Ya memang manusiawi apabila ada timbul di hati kada senang. Misalnya adalah kekanakan mungkin kita tuhuk dilajari, sedah nakal, gagah, macam-macam nang digawi, loncat-loncat, kena mengalihakan ulang bakalahi, tuhuk membisakannya, sekalinya bisa sudah lulus sekolah nang lebih tinggi lagi, kalinya jadi orang sukses, lalu kada heran-heran lagi lawan kita yang asal tuhuk menjadi akannya kada tahu-tahu lagi. Manusiawi memang di hati ada kada senang, ya kada ada kada senang, manusiawi. Nah, apabila ada ketidaksenangan itu timbul, maka disitulah kita berperang, berjihad melawan nafsu. Nah, lalu pendari nafsu kita apabila ada ketidaksenangan seperti itu, supaya ampih ketidaksenangannya itu. Apa yang kita pendari lawan nafsu kita? Ana aradtu ta'ata, aku aradtu menghendaki aku, at-ta'ata akan taat kepada Allah, kepada Rasulullah, bita'limihi, dengan mengajarnya, bita'limihi, dengan mengajarnya. Aku kan aradtu itu fi'il apa? Fi'il madi, artinya telah lewat. Aku dahulu mengajarkannya ini adalah niat beribadah, niat taat kepada Allah. Wa qad hasalat, dan sesungguhnya telah hasil ia. Hasil kalau kita sudah mengajarkannya kita mengajar ke seseorang itu karena ibadah, karena taat kepada Allah, itu yang kita kehendaki. Limba itu lalunya sukses, berhasil, berarti hasil sudah ibadah kita, sudah kita gawi, sudah kita laksanakan. Wahwa, dan ia, qasada, menghendaki ia,
biqiraatihi dengan membacanya, ala ghairi atas selainku, ala ghairi atas selainku, ziyadatu ilmin, bertambah ilmu, bertambah ilmu. Nah inya itu kan belajar lawan yang lain daripada aku, untuk inya menambah ilmu, menambah wawasan. Ada apa ya kalau kayak di sini nah sekolah dia asuh ada itu lalu kena ada umpat di majelis, mana-mana majelis, ada majelis di pintu air, ada majelis di angsau, ada majelis di ato-ato. Ada apa ya? Kenapa? Karena kita nang mengajarkan ini sudah hasil ibadah kita, sudah hasil ibadah kita. Inya nang belajar ke lain itu untuk tambahan ilmunya, untuk tambahan wawasannya. Di mana salahnya? Lalu kenapa hati kita jadi kada senang? Jadi intinya ada kesimpulannya, apabila ada salah seorang atau beberapa orang murid kita sudah kita tuhuk melajarinya lalu bisa, dan itu lalu setelah inya kita lajari, lalu inya kada heran-heran lagi lawan kita, itu adalah bagus bagi kita nang mengajarkannya ini. Jangan sampai ada perasaan tidak senang. Dan begitu seandainya juga kita melajari seseorang, setelah inya selesai belajar kepada kita, kemudian dia selalu ingat lawan kita. Bila tetamu menghormat, memuliakan, kadang-kadang belang, kadang-kadang memberikan hadiah, tanda ingat inya lawan kita yang sudah membisarkan inya, itu bagus juga bagi kita. Kedua-duanya bagus. Nah, kedua-duanya bagus. Bagus yang pertama, tentang inya kada tahu-tahu lagi, itu artinya ketika kita mengajarkannya itu betul-betul ikhlas, dan ini akan kita mendapatkan pahala sepenuhnya di akhirat. Pahala sepenuhnya di akhirat. Dengan kita senang hati aja, dengan kita nyaman aja hati diperlakukan oleh murid kita nang kaya itu akan mengumpulkan, akan apa aja kita full itu ya sepenuhnya pahala itu diterima di akhirat. Kada ada balasan daripada makhluk, balasan daripada Allah aja. Sepenuhnya ini akan mendapatkan balasan di akhirat. Adapun yang kedua, muridnya itu ternyata hormat lawan inya, memuliakan lawan inya, selalu ingat, selalu memperhatikan, itu baik juga. Artinya tanda pendidikan kita berhasil mencetak, menjadikan orang yang baik, yang ingat dengan kebaikan orang lain. Baik juga lah, jadi kedua-duanya baik. Jangan senang nyata, jangan sampai ada ketidaksenangan hati kita dengan hal-hal yang tidak menyenangkan itu. Kan filosofi kalau bahasa ini, guru itu kan seperti matahari. Guru itu seperti matahari. Matahari itu setiap pagi, setiap siang memberikan cahaya ke muka bumi. Semuanya merasa nyaman dengan adanya cahaya matahari. Tapi si ikung-ikung kadang berterima kasihnya lawan matahari. Adakah kita berterima kasih lawan matahari? Ya matahari itu
selalu menyinari kita, memberikan kita kebaikan tanpa mengharapkan balasan. Jangankan balasan, ucapan terima kasih aja kadang mengharapkan. Karena itu memang tugasnya menyinari dunia. Kayak itu juga guru. Tugas guru adalah mengajarkan ilmunya. Itu tugas guru. Ember itu muridnya ini terserah lagi. Jangankan hendak membalas, berterima kasih aja sidin kadang mengharapkan. Jadi ketika ada nang kada berterima kasih, ketika ada nang kada membalas, ada apa? Malah ada nang membalas nang kada baik. Bisa aja kalau guru sedang sudah melajari, sedang menasehati dengan cara yang lemah lembut, bahkan dengan kasar bermamai. Maka ada sebagian muridnya yang malah menganggap, wah guru kenapa ada kejam, sambatin macam-macam gurunya. Biasa aja, ada apa ya? Nang matahari juga, nang apa baiknya menyenangkan dunia, banyak dia nang bermamai, umap panasnya, umapnya, beteng panasnya. Padahal panasnya itu menyehatkan. Nah, apalagi di masa penyakit COVID ini dihajatkan warna ke sinar matahari untuk membunuh kuman-kuman dan virus-virus. Jadi bisa aja matahari yang begitu baik tanpa mengharapkan balasan apapun dibalas dengan yang kada baik. Nah, guru pun kayak itu juga. Jadi kita yang bisa mengajarkan kepada orang lain kebaikan, dia tidak belajar mengaji, belajar kitab, belajar ilmu, maka janganlah kita mengharapkan balasan daripada mereka. Ucapan terima kasih pun kada usah diharapkan. Kenapa? Karena itu kada tujuan kita. Tujuan kita adalah karena Allah. Fala aqba alaihi, maka tidak aqba alaihi mengakibatkan atasnya. Fala aqba maka tidak mengakibatkan alaihi atasnya akibat yang tidak baik. Kan kalanya alaihi itu nang kada baik. Bila lahu berarti baik. Maka tidak ada akibat yang tidak baik atasnya. Dengan kita memadahi nafsu kita. Apabila kita benci kada ketujuh tadi, maka timbullah nang kada baik. Kadang-kadang kayak kayak kita nih, ketika kita mengadakan kegiatan maulidan atau apa di Asohada nih, kadang-kadang alumni kita ngalih dikiawi, ngalih diundang, macam-macam alasan, timbay inilah, timbay itulah, sehingga kada kawa atau banyak nang kada datang. Tapi ketika gugunya nang lain mbak acaraan rami datangan hendak terkumpul seberataan,
Nah apabila ada nang kayak itu, maka jangan sampai ada ketidaksenangan. Bukankah itu menunjukkan bahwa pendidikan kita berhasil? Ya kan kita nih mendidik supaya orang menjadi baik. Sekalinya di majelis ini orang-orang kita juga isinya. Di majelis yang itu orang-orang kita juga isinya. Di majelis yang di sana orang-orang kita juga isinya. Walaupun ini kada peduli lagi lawan kita. Akhirnya itu menunjukkan pendidikan kita berhasil. Bukannya kada senang, malah himung jadinya. Jakahnya nih peguruan kadada bisi perasaan nang kayak ini, kadada bisi hati nang kayak ini, ketulahan muridnya perkataan, ketulahan muridnya perkataan. Nah, cuma karena guru itu punya perhatian nang kayak ini, sehingga murid-muridnya banyak nang berberkah hidupnya. Makanya perlu benar kita jadi menyempatkan dalam bulan puasa ini membaca kitab ini. Mudah-mudahan kau sampai tamat. Kayaknya kan sampai lah. Isok mah habisan. Isok Kamis mah habisan kalau Senin siapa tahu malam Selasanya hari raya. Ya Senin kita pakaian sudah. Akhirnya kabur lah. Kamis, Kamisan. Betah akhirnya kehabisan. Senin kada tentu lagi kawinnya malam Selasa hari raya. Berarti berlanjut karena dibahas tentang hari raya. Atau kita kena waktunya berbila asasnya bagian ulah jam berapa harga apa aku selalu siap. Nah ini perhatian ini harus dimiliki oleh seberataan guru. Kenapa apabila kadang nangkini perhatian jagakan ketulahan murid-muridnya. Ya kadang-kadang ada guru nang kayak itu melihat murid berjalan di muka sidin kada senang hati. Wah, apa itu kan murid berjalan di muka. Melihat apa muridnya berpandang yang kocak-kocak. Apa itu kocak-kocak kata patut lah di hadapan guru. Nah kadang-kadang ada kayak itu. Nah kalau kita nang buju-buju kanu, jangan sampai ada lah hati kayak itu. Karena kasihan murid kita kasihan. Kita guru sekumpul. Kayak apakah murid sidin senyum aja. Habib Umar kah? Kayak apakah murid sidin senyum aja. Sama dengan Rasulullah dengan sahabat-sahabat sidin. Nah Rasulullah itu akan emosi apabila agama Allah, apabila hukum Allah yang dilanggar oleh sahabat. Tapi apabila sahabat nang kada berlaku sepantasnya lawan sidin, Rasulullah selalu memaafkan, selalu mengampunkan, selalu menghadapinya dengan senyuman. Waqad ruwiyina dan sesungguhnya diriwayatkan akan kami fi musnadil imamil mujma' pada musnad
al-imamil mujma'i, imam al-mujma'i yang disepakati, ala hifdhihi atas hafiznya, wa imamatihi dan keimamannya. Artinya orang banyak mengakui kehafalan sidin dan keimaman sidin. Abi Muhammadin, Abi Muhammad ada gominyi atau ada giminyi, rahimahullahu ta'ala, merahmati Allah akan dia. An Ali bin Abi Thalibin, kepada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, mengridai Allah kepadanya. Annahu qala, bahwasanya berkata ia Ali bin Abi Thalib, ya hamadatal alami, wahai orang yang menanggung ilmu, wahai orang yang menanggung ilmu. Siapa? Yaitu orang alim. Wahai orang yang menanggung ilmu, yaitu orang yang alim. I'malu bihi, amalkan olehmu, bihi dengannya, dengan ilmu. Amalkan olehmu, bihi dengannya, dengan ilmu. Fa'innamal alimu, maka hanya saja orang yang alim, fa'innama, maka hanya saja orang yang alim, man amila, adalah orang yang mengamalkan ia, bima alima, dengan sesuatu yang mengetahui ia. Wa wafaqa, dan sesuai, ilmuhu, oleh ilmunya, amalahu, akan amalnya, amalahu, akan amalnya. Jadi seorang alim itu adalah orang yang mengamalkan dengan sesuatu yang dia ketahui, dan sesuai ilmunya dengan amalnya, sesuai ilmunya dengan perbuatannya. Nah, itulah orang alim. Ujar Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Nah, tinggal lagi tingkat kealiman seseorang satu dengan yang lain berbeda. Ini ulama, ada 10 ulama terkumpul. Nah, maka semuanya yang bersepuluh tadi alim seberataan. Nah, ukuran daripada ketinggian kealiman satu dengan yang lain daripada mereka itu adalah tergantung daripada keilmuan mereka dan pengamalan mereka. Karena kadakawa orang alim itu mengamalkan semua ilmunya. Kadakawa seorang alim itu mengamalkan semua ilmunya. Pasti ada nang sini kadakawa tak amalkan. Amun orang alim mengamalkan semua ilmu sidin, kadakawa jadi guru lagi, kadakawa mengajar lagi sidin. Coba misalnya sidin membaca kitab Al-Adhkar, karangan Imam Nawawi juga.
Di situ disebutkan zikir-zikir, amalan-amalan sehari semalaman yang datang daripada Nabi. Nah, maka di situ disebutkan macam-macam amalan, membaca Fatihah sekian ratus kali, membaca Qul Huwallah sekian ribu kali, baca salawat sekian ribu kali, membaca tasbih sekian ribu kali. Amunnya sidin ma'amalakan seberatan itu seharian semalaman 24 jam kada tuntung ma'amalakan sebagian kitab itu. Amun ma'amalakan itu seberataan 24 jam juga kada cukup. Di mana waktu lagi hendak mengajarkan ilmu. Demikian juga dengan ibadah-ibadah yang lain. Yang paling utama itu adalah sesuai ilmunya dengan amalnya, artinya yang bukan maksiat. Yang bukan maksiat. Amunnya sidin bisa aja kadang-kadang tertinggalkan sembahyang sunat duha. Kenapa? Karena sedang dakwah jauh perjalanan. Sedangkan sembahyang wajib boleh didiskon 50%. Ya kada? Dengan kosor boleh pulang di jama. Jadi selama sedang dakwah beberapa hari, selama itu kada tegawi sembahyang duha. Bisa aja. Kada tegawi sembahyang tahajud. Membaca Al-Quran kada terbaca juga, wayah hafal aja terbaca sambil duduk di pesawat atau sambil duduk di mobil. Nah, yang penting itu tidak menyalahi hukum syariat. Itu yang penting. Artinya yang sesuai ilmunya dengan amalnya. Kan ada dulu aku kisah lah tentang seorang yang alim. Nah, sidin kata orang sini cuma diam di sini. Nah, suara sidin bagus sehingga dijadikan imam. Berkhutbah bagus dijadikan khatib. Ada masjid Suhada nih himung doang mudah sidin jadi imam. Bersorban bergamis. Alim lah. Alim itu suatu ketika entah kenapa atau sidin waktu itu berpegangan dengan kaul yang lain kah? Lalu sidin main badminton. Di gua kena main badminton. Main badminton selalu handap. Nah, waktu tulak ke lapangan mulai rumah soal panjang aja deh, soal panjang. Sampai di lapangan kada nyaman kalau main soal panjang. Lalu memacul soal panjang besar handap main. Nah, di dalam situ melihat tenang mana main. Oh, net sidin khatib nih main soal handap. Tuntung main. Lalu minuman di wadah ayub. Ayub lah sebarang di di muka di simpangan dah warung ayub. Soal handap duduk di warung minum kopi, minum kan wadai. Nah, maka karena sidin ini khatib, imam di masjid, akhirnya sebagian panitia masjid ada melihat, oh ini ada pantas lalu, akhirnya diampihi jadi imam, kada jadi imam lagi, jadi khatib pun kada dikenakan jadwal lagi. Nah itu kan nata menyalahi, artinya amalnya dengan ilmunya kada sesuai. Nah, orang yang alim itu adalah sesuai ilmunya dengan amalnya. Wa sayakunu aqwamun, dan selagi akan ada aqwamun beberapa kaum yahmiluna al-ilma, menanggung mereka itu akan ilmu. Menanggung mereka itu akan ilmu. Membawa ilmu artinya alim. Wala yujawizu taraqiyahum, la yujawizu taraqiyahum,
tidak melewati ia taraqiyahum akan tulang sulangka mereka, tulang selangka mereka. La yujawizu tidak melampaui melewati taraqiyahum akan tulang sulangka mereka. Yukhalifu amaluhum ilmahum, menyalahi amal mereka ilmahum akan ilmu mereka. Artinya ilmunya itu kada sampai ke tulang sulangka. Tak anu tulang sulangkanya apa? Terselisih tulang sulangkanya. Ini perumpamaan. Artinya orang yang akhir zaman selagi akan ada, karena orangnya alim itu tulang selangkanya terselisih. Yukhalifu amaluhum ilmahum, menyalahi amal mereka akan ilmu mereka. Gawian kada sesuai lawan ilmu. Khususnya yang masalah wajib dan yang haram. Tuan guru bangun melandau misalnya. Nah, amun tuan guru kada seming tahajud itu masih anu aja lagi, masih pantas-pantas lagi. Tapi mun tuan guru bangun melandau, nah itu sudah kada pantas gitu nah. Sama tadi mun tuan guru berjalan soal panjang masih anu aja lagi. Ini tuan guru berjalan soal handap, nah itu menyalahi benar kata. Wa tukhalifu sanggiratuhum, dan menyalahi oleh hati mereka atau rahasia mereka ala niyatahum akan zahir mereka, akan zahir mereka. Nah, artinya zahirnya pina baik, di dalam hatinya busuk. Yajlisuna hilakon, duduk mereka hilakon akan beberapa halakoh. Duduk mereka hilakon akan beberapa halakoh. Yubahi ba'duhum ba'don, bermegah-megah sebagian mereka akan sebagian. Masing-masingnya bawalah halakoh, masing-masingnya bawalah majelis, bermegah-megah baharat-haratan sebagian mereka akan sebagian. Baharat-haratan majelis, baharat-haratan halakoh.
Yubahi ba'duhum ba'don, bagamagah-magah sebagian mereka akan sebagian, baharat-haratan halakoh, baharat-haratan majlis, bebanyak-banyakan muridnya, bebanyak-banyakan pengikutnya, bebagus-bagusan majlisnya, bebagus-bagusan halakohnya. Hatta inna rajula, sampai-sampai, hatta itu kan sehingga, akhirnya sampai-sampai, inna rajula, bahwasanya seorang laki-laki, guru nih, tuan guru, la yabghadu, sungguh marah ia, ala jalisihi, atas orang yang di majelisnya, ala jalisihi, atas orang yang di majelisnya, ayajlisa, bahwa duduk ia, atau bahwa duduk majelis ia, ila ghairihi, kepada selainnya, wa yada'ahu, dan meninggalkan ia akan dia. Nah, jadi sampai-sampai ada orang alim, tuan guru, yang marah apabila orang di majelisnya ke majelis yang lain. Kita nggak disidin, kamu kalau benar mengaji kemana-mana, wah tahu aja. Dan itu memang ada nangka itu. Nah, kalau kita di sini kan bebas saja hendak ke majelis mana, sebagai menambah wawasan, nambah ilmu. Tapi ada pang beberapa nang ditangati, ada kekanakan santri di sini, bapada hendak empat mengaji ke guru ini, kerjanya bapada. Nah, aku tangati dengan aku empat di situ, empat di lain aja. Bisa aja nang gitu. Artinya bukan berarti menangatinya itu ada bagus, tapi menangatinya itu kadang-kadang kan kita di sini belajar nahu, sorof, fikih, ya kan? Kadang-kadang ada tuan guru yang sidin melajarakan ilmu apa ya, ilmu hakikat lah, ilmu hakikat. Lalu kan Abu ucap, kalau perlu belajar nahu, kalau perlu belajar sorof, kalau dibawa mati juga. Nah, kalau perlu belajar fikih berdalam-dalam. Nah, sedangkan kita di sini menghormati nahu long sorof itu. Nah, karena kita tahu bahwa guru itu nangki itu cara pengajiannya, lalu ada santri di sini bapada hendak mengaji di situ, paksa ditangati, nah, karena itu akan berdampak kurang baik. Ini jadi kayak itu, guru sukumpul memang ada berucap nang kayak itu, guru sukumpul ada berucap nang kayak itu, tapi itu untuk nang tuha. Nah, ojak sidin lawan Haji Jani, lawan guru usuk, lawan guru masdar, sedang-sedangnya sudah disiden membaca kitab nahu, membaca kitab sorof. Kita pakai dalam aja ilmu ma'rifat. Kenapa tuha-tuhaan sudah? Nah, ada ini mengajinya seminggu sekali aja masuk kumpul, pas tengah itu aja pulang. Sedangkan guru di pengajian yang lain ada mengisahkan tentang bagaimana sidin dulu mengaji. Jurmiyah hafal, Alfiyah hafal, sampai saking hafalnya Alfiyah berbalik mulai belakang ke muka. Nah, itu sidin dahulu. Ada nang maksud sidin kedosah lagi belajar nang sorof tuh gak nang toha-toha, nang anu-anu nih bihimat ya kayak sidin juga dulu.
Nah, ini kadang-kadang orang itu salah paham, tak ambil pakaian orang tua, neng anom tak ambil pakaian ini. Ulaika mereka itu la tas'adu a'maluhum, tidak naik amal mereka fi majalisihim, pada segala majelis mereka, tilka yang demikian itu ilallahi ta'ala, kepada Allah ta'ala. Nah, kada naik amalnya kepada Allah, artinya kada jadi apa-apa, kada dinilai oleh Allah. Wa qad sahha, dan sesungguhnya sah atau benar, anil Imam Syafi'i rahimahullahu taala, daripada Imam Syafi'i rahimahullah, annahu qala, bahwasanya Imam Syafi'i berkata, wadittu, cinta aku, annal khalqa, bahwasanya makhluk, ta'allamu, belajar mereka, hadal ilma, akan ini ilmu, yaitu ilmu sidin, yakni ilmuhu atau ilmahu, yaitu ilmunya, wa kutubahu, dan kitab-kitabnya, ala atas, alla yunsaba, bahwa tidak dinisbahkan, ilayya, kepadaku, harfun minhu, satu huruf daripadanya, harfun minhu, satu huruf daripadanya. Ini saking tawaduknya Imam Syafi'i. Aku ingin, aku himung, ujar Imam Syafi'i, bahwa manusia ini belajar ilmu aku, tapi mereka tidak menisbahkannya, tidak menyandarkannya kepada aku. Nah, pahamlah? Dan ternyata apa yang diinginkan, disenangi oleh Imam Syafi'i itu terkabul. Kan Imam Syafi'i adalah imam madhab fikih, ya kada? Itidin nang awal-awal mengasaskan madhab Syafi'i. Wajak sidin aku himung apabila manusia belajar ilmu aku nih, madhab aku, tapi mereka tidak menyandarkannya kepada aku, kepada yang lain. Nah, ternyata apa yang diinginkan Imam Syafi'i itu terkabul. Nah, ya kada? Coba kamu belajar fikih. Belajar fikih nih. Ujar Imam Nawawi kayak ini. Ujar Imam Ibnu Hajar nang kayak ini. Ujar Imam Bulkini nang kayak ini. Ujar Imam Ghazali nang kayak ini. Ujar Imam Al-Juwaini nang kayak ini. Ujar Imam Asy-Syirazi nang kayak ini. Adalah tersebut Imam Syafi'inya? Kada. Padahal semuanya yang tadi itu adalah pengikut mazhab Imam Syafi'i. Ya kada? Coba nang belajar fikih nih. Mazhab nang dipelajari ada Imam Syafi'i, tapi perkataan-perkataannya jarang tuh kayak perkataan Imam Syafi'i. Ya kada? Untuk Imam Bukhari nang kayak ini, untuk Imam Nawawi kayak ini, untuk Imam Syekh Romli kayak ini, untuk Rafi'i nang kayak ini, untuk Imam Ghazali nang kayak ini. Padahal semua perkataan adalah madhabnya Imam Syafi'i. Saking tawaduknya Imam Syafi'i. Akhirnya indahnya sidin itu model dihormati dan dimuliakan. Akhirnya ilmu sidin itu semata-mata karena Allah. Saking karena Allahnya sampai sidin ingin jangan sampai ngakan sidin tersambat. Padahal ilmu itu datang di sidin. Jangan sampai ngakan aku tersambat menjaga sidin. Dan itu ternyata kejadiannya seperti itu.
Kalau imam yang lain langsung disebut tuh udah Imam Hanafi begini, udah Imam Maliki begini, yang ada. Tapi kalau Imam Syafi'i kada, Imam Bukhari kayak ini, Imam Ghazali kayak ini, Imam Nawawi kayak ini. Padahal semuanya adalah mazhab Imam Syafi'i. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط عليهم ولا الضالين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه لنا رغبة لنا في ديننا اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسألك وفي قضاء ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وأصل نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمين عنا ولا تذهب بركات عظمهم عنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Perkataan jadi karena